Kamurang ng maheraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katoninongan, sa mga taong marahay ang bukod. Inoong maumika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Uli ka, dakula mong kamurawayan, kahurang na Diyos, kadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurang na kinutong Yesu Kristo, kahurang na Diyos, Kordero kan Diyos, Akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kakoaan sa mong pagkimaherap. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan, sagkod pa man ang sa imong ina, Nuestra Señor de Peñafrancia, dinaramo sa langit no na kamarawayan. Warasan namimibi kami na kaming danay na nagmamauot kan mga langit no na bagay, magkanigong makisumaro kay ni man sanang kamurawayan. Huli kay Jesu Kristong kaguranan niya mo sa imong aki na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po kita gabos para sa liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kamo kaidto mga dayuhan asin mga kaiwal. Huli kan sa indong mga pag-isip asin manhuli kan mga karatan na sa indong ginibo. Alagad ngunyan nakipag-ulian si Kristo sa indo. Sa bagsik kan sa iyang kagadanan sa hawak na magagadanon. Ngunyan banal, malinig asin daing digta,